Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger Sendung Exercice.lu hei op Apart TV léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut geet et ëm d'Vokabele ronderëm d'Stuff, an zwar am Dativ. Da kucke mer eis dat un. Ech maachen d'Kamera aus. Voilà. Also, hei riets hutt der eng Foto mat Zuele vun eent bis 10. An hei lénks sinn d'Këschten, déi mer elo hei zesummen ausfëllen. Ech gesinn eng Stuff mat. Mat huet ëmmer Dativ. Foto Nummer eent, Ech gesinn eng Stuff mat engem klenge Bild oder mat enger klenger Bild. Et ass natierlech engem klenge Bild, well Bild ass sächlech. Zwee, Ech gesinn eng Stuff mat eng grouss Fënster oder mat enger grousser Fënster. Et ass natierlech mat enger grousser Fënster, well Fënster ass weiblech. 3, Ech gesinn eng Stuff mat eng bëlleg Tëlee oder mat enger bëlleger Tëlee. Et ass natierlech mat enger bëlleger Tëlee. Firwat? Well Tëlee ass weiblech. 4, Ech gesinn eng Stuff mat engem klenge Schaf oder enger klenger Schaf. Et ass mat engem Klengen Schaf, mee den n fällt ewech wéint dem s. Also Schaf ass männlech, e schéine Schaf, e klenge Schaf, an dofir ass et mat engem klenge Schaf. 5, Ech gesinn eng Stuff mat enger Steelut, weiblech. Dir kënnt soe Steelut oder Steeluucht, dat ass egal. 6, Ech gesinn eng Stuff mat eng Iessdësch, mat engem Iessdësch. Dësch ass männlech, also engem Iessdësch. 7, Ech gesinn eng Stuff mat engem bronge Stull oder mat enger bronger Stull. Stull ass männlech, e schéine Stull, also dofir mat engem Bronge Stull, den n fält ewech virum s. 8, Ech gesinn eng Stuff mat engem Teppech, e schéinen Teppech, dat ass männlech. An dann ech gesinn eng Stuff mat engem klengen Dësch, Dësch ass männlech. An hei gesitt der, bleift den n virum d, mat engem klengen Dësch. An zum Schluss, ech gesinn eng Stuff mat engem bronge Canapé. Canapé ass männlech, e schéine Canapé, awer den n hei, brongen, dee fält ewech wéinst dem c. Dofir ass et, ech gesinn eng Stuff mat engem bronge Canapé. Voilà. An dann hutt der hei ënne riets dee bloe Knäppchen a wa mer op dee klicken, da kréie mer dat automatesch verbessert. Een, zwee, dräi, zack. Bravo, alles richteg. A wa mer elo e Feeler gemaach hätten, zum Beispill hei, ech gesinn eng Stuf mat enger klenger Bild, wat falsch ass, well jo Bild net weiblech ass, dann klicke mer erëm op de bloe Knäppchen an da weist heen, Ooh, rout, dat ass falsch! Ech gesinn eng Stuff mat engem klenge Bild an da weist heen gréng. Bravo, alles richteg. Voilà, dat war et dann och schonn erëm nees eng Kéier. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Vill méi esou Übunge fannt der natierlech op menger Internetsäit exercice.lu an d'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Äddi. Stay home, well stay home.